Hanna Birna Kristjánsdóttir innanríkisráðherra segist aldrei hafa reynt að hafa áhrif á rannsókn á lekamálinu svokallaða. Hún vísar því á bug að skilja með orð Stefáns Eiríkssonar, lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu þannig að óeðlileg afskipti hafa verið að ræða, en umboðsmaður Alþingis birti í dag hluta úr samtali sínu við Stefán. Hanna Birna kveðst hafa haft lögmenn ráðuneytisins með í ráðum samskipti ráðherra og ráðuneytis við lögreglustjóran. Hún ætlar ekki að víkja vegna málsins, en játar að upplýsingarnar í minnisblaðinu umtalaða hafi hvergi verið til samandregnar nema í innanríkisráðuneytinu. Við sjáum nú viðtal okkar við Hönnu Birnu þar sem fyrst farið yfir samskipti hennar við lögreglustjóran á höfuðborgarsvæðinu og bréf umboðsmanns Alþingis. Og svo í framhald af því rætt lekamálið sjálft. Helgi Seljan og Ingi Ragnar Ingason hittu innanríkisráðherra nú síðdegis. Hanna Birna, velkomin í Kastljós. Takk fyrir það. Byrjum kannski aðeins á þessu bréfi umboðsmanns og viðbröðunum þínum við þessu bréfi í morgun sem að vöktu þetta nokkra athygli en það viðbröðin harkaleg og komur raunar fram áður en að bréfið var birt og það hefur verið búið að boða það. Maður getur ekki annað en spurt, hvernig getur þú haldið þið fram í dag eftir að þetta birt og fullist enn einu sinni að það hefði engin reynt að hafa áhrif á lögreglurannsóknina að því að þar beinlínis lýst ítrekuðum afskiptum og íhlutunum þínum og annarra af þessari lögreglunar. Það er bara ekki rétt, Helgi. Ef þú lest gögnin þá kemur fram og lögreglustjórinn í Reykjavík er verið að segja bara það sama og við höfum bæði sagt. Sem er það að við ræddum málin, við urðum að gera það, það var skilgreining okkar og yfirferð og það væri nauðsynlegt vegna þess að við þurftum að fara yfir það hvernig gögnin var í fengin, fara yfir það hvernig menn var að taka saman trúnaðarupplýsingar svo framvegis. Við vorum algjörlega sammála við þurftum að gera það. Við vorum líka algjörlega sammála það að það væri erfitt. Við ræddum oft hvort okkur þetta óþægilegt, hvort þetta væri óeðlilegt, við vorum sammála það að það væri það ekki og við yrðum að gera það þrátt fyrir okkur þætti það erfitt og hann er að lýsa því að honum hafi þótt það erfitt og ég er sammála það að það var erfitt og við þurfum auðvitað að velta það fyrir okkur svona í einhverju lengri framtíð, hvernig menn vinna svona. Þegar að ráðuneyti og þar með tali ráðherra er til ákveðna rannsóknar þó að strax hafi legið fyrir að mín aðild að málinu væri ekki til staðar, þá engu að síður þarf að velta það fyrir sér hvernig vinna menn hlutina. Því okkur fannst þetta erfitt að við urðum að gera það. En þetta snýst nú tölvert meira heldur en að ræða þessi gögn. Ég meina, það er til dæmis lýst í hvernig þú ert að hlutast til það því er virðist að hvenær Gísli Freyr aðstoðarmaður þinn er yfirheyrður. Þú lætur það flakka og segir við Stefán eftir því sem hann segir að það þyrfti að rannsaka rannsókn lögreglu og ríkissaksóknara og virðist ítreka vera einhvern veginn að kvarta undan því hvernig þessi rannsókn, hvernig henni miðar, hvernig getur þú skilgreint þetta öðru sem þú sért að reyna að hafa áhrif á rannsóknina? Ég skilgreini það algjörlega þannig að ég reyndi aldrei að hafa áhrif á rannsóknina. En það hefur Stefán sagt að rannsóknin hafi gengið eðlilega fyrir sig. Það hefur líka ríkissaksóknari sagt þegar hún ákveður að ákæra málinu. En það hefur í lófa lagi þegar hún teldi rannsóknin ekki vera fullnægjandi að vísa henni aftur til lögreglunnar. Það sem við ræddum við Stefán voru ákveðnir þættir er tengdust því að ég er ráðherra. Ég þarf að svara fyrir ríkisstjórn. Hann þurfti að nálgast ákveðin gögn og ég þurfti að fá fullvissu fyrir því að gögnin sem hann fengi að þau ríkti trúnaður. Ráðuneyti snýst ekki bara eitt mál, heldur fjölda mál. Já, þess vegna segi ég, er ekki þá óeðlilegt að þú sem ráðherra dómsmála sést að hlutast til það til dæmis hvenær þinn undirmaður, pólitíski aðstoðarmaður sé yfirheyrður og þú sért... Hvernig er þetta að túlka allir með sögri sem hótun þegar þú segir að þú þurfa að rannsaka rannsókn lögreglu og saksa Það er algjörlega fráleitt að halda því fram að ég hafi beitt einhverjum hótunum. Í þessu samtali kemur það fram og Stefán segir við mig eins og hann segir í þessari skýrslu umboðsmanns og honum þykir málið erfitt, honum þykir það óþægilegt og honum þykir erfitt einhvern veginn að nálgast það gagnvart ráðuneytinu og hann ræðir það við mig að hann líka telji það. Að hann skilji ekki alveg hvert rannsóknin eða af hverju við séum að akkur sé verið að ganga svona langt með rannsókn af þessu tagi. Og ég segi þá við Stefán og þá á ég ekkit við rannsóknina sjálfa. Heldur á ég við það að ég tel og ég er þeirra skoðunar ennþanda í dag að það þurfa að yfirfara þetta mál nákvæmlega. Þú segir, hann segir að þú hefur sagt að þetta rannsaka rannsókn lögreglu og ríkissaksóknara og þú nefnir það í kjölfarið af því að þú ert ósátt við hvernig rannsóknin hefur þróast, hvernig, það sem lögreglun hefur verið að gera á því. Hvernig er þetta túlkaði þau sem hótuna því þetta er sett í það samhengi og það er ekki hægt að lesa annað út úr þessu? Já, það er hægt að lesa það út úr sem þú kýst að lesa út úr í helgi, en það var ekki þannig. Ég beitti aldrei og Stefán hefur sjálfur ítreka sagt það að það hefur engin beittan þrýstingi í þessar rannsókn. Hann hefur ítreka sagt að það hefur átt sér stað neitt óeðlilegt. En við tókum samtalið það og okkur þætti það óþægilegt. Og þegar ég segi þetta þá er ég að vísa til þess að það er nauðsynlegt og ég hef sagt það opinberlega fyrir stjórnarráðið, fyrir stjórnkerfið í heild sinni að fara yfir þessa rannsókn og velta því fyrir sér hvað menn gera þegar það kemur upp þessi staða sem kom upp. Og ég vildi óska
að það hef verið til einhverja verklagsreglur það hvernig stjórnarráði bregst við. Ég bað Stefán aldrei neina greiða í þessu samhengi með neinum hætti. Þú baðst hann að flýta yfirheyrslum yfir pólitískum aðstoðamanni þínum sem að hann varð við, samkvæmt því sem hann segir. Finnst þér það eðlilegt? Það var beiðni af hálfu Gísla Freys það að fá vegna þess þegar óskuð eftir hann kæmi í rannsókn að því yrði flýtt að hann kæmi til yfirheyrslu. Það ekkert óeðlilegt. Þú baðst líka að rannsókn verði flýtt. Akkur ég bað aldrei nokkurn tíma, Stefán, yfirmaður Stefáns Eiríkssonar, hann er lögreglustjóri í landinu og almennt gera mér ráð fyrir því að þeir sinni sínum störfum án afskipta ráðherra og gerðu það. Þegar hann að rannsaka ráðuneytið, aðstoðarmenn þína, þá hringir þú í hann og biður hann að flýta yfirheyrslu yfir aðstoðarmennina. Það bara rangt. Ég bað það allan tíman í þessu ferli. Eina sem ég bað vegna þess að upphaflega fæ ég þar upplýsingar að það sé líklegt að rannsóknin á ráðuneytinu og ég yfirmaður í ráðuneytinu, taki cirka mánuð. Hún tekur í kringum 8 mánuði. Ekkert mál. Blaðamenn eru dregnir fyrir dómara í fjórgang. Það farið yfir allar tölvur í ráðuneytinu, það farið yfir allar tölvupósta, það farið yfir öll símtöl, það farið yfir alla gagnagrunna. Við vitum þetta. Allt þetta sem skiptir máli. Það sem skiptir megin máli í rannsókninni það að allar þær upplýsingar sem lögreglan óskaði eftir og þær voru ekki fáar, fengu þeir samstundis, allar beiðnir gögn, allar beiðnir aðgang fengu þeir samstundis, jankakvart mér sem öðrum. Það eina sem við báðum var það að það veri trúnaður gögnin, önnur gögn heldur sem þarna eru. Þú baðst líka að hann myndi flýta yfirheyrslunum yfir Gísla Frey, bara svo eitt dæmi sem tekið af þessum aðferðum. Það bað engin að því yrði flýtt. Það var beðið það vegna þess að menn fara í yfirheyrslur. Og þær eru teknar á ákveðnum tíma. Það var beðið það hvort menn gætu sýnt í skilning vegna þess að það hafði verið beðið eftir því í ráðuneytinu. Ég beð eftir því í 2 mánuði að fara í yfirheyrslu. Í 2 heila mánuði beið starfsfólk ráðuneytisins allt eftir því að fá að fara í yfirheyrslu. Var það eðlilegt að ráðherra dóms- og lögreglumála myndi hringja í undirmann sinn og biðja hann að gera það? Í því fólust engin afskipti á rannsókninni. Fyrir utan við mögum ekki gleyma því. Þú hringir sem yfirmaður hans og segir honum að það gangi ekki að Gísli þurfi að hafa þetta hangandi yfir sér. Það var engin sem nálgast verkefni. Er þetta röng lýsing hjá Stefán? Stefán er að segja frá sinni upplifun. Ég er að segja frá minni. En er hún röng með það sem að þú upplifir? Það var engin sem krafðist þess með einu meðan einum hætti, menn óskuð eftir því. Ráðuneytið óskað eftir. En var eðlilegt að þú sem yfirmaður hans, með tilliti til þess hvernig þrískiptingu valdsins háttað á Íslandi og hefur verið háttað, að þú værir að biðja hann það? Það var ekkert óeðlilegt við það að ráðuneytið óskað eftir því að starfsmenn ráðuneytisins fengju að koma til yfirheyrslu fyrr en síðar, einfaldlega vegna þess líka. En var ekki óeðlilegt að ráðherra gera það? Því við erum ekki að tala ráðuneytið, við erum að tala þess að ráðherra. Þá erum við komin að grundvallar spurningun í þessu öllu saman, sem það að þegar að máli kemur upp, þá farið yfir það innan ráðuneytisins, utan ráðuneytisins, hvernig samskiptum vegna rannsóknarinnar skuli háttað. Okkur sagt að ríkissaksóknari haldi utan rannsóknina og hún sé framkvæmd af hálfu annarra starfsmanna heldur en Stefáns. Þannig að það rætt það innan ráðuneytis og við fáum ráðgjöf það að það sé eðlilegt vegna þess að ráðherra býr... Hver gaf ykkur þessa ráðgjöf? Innan ráðuneytisins fæ ég þá ráðgjöf hjá lögfræðingur ráðuneytisins. Það er farið yfir það hjá lögfræðingur ráðuneytisins. Þannig að lögfræðingar ráðuneytisins, þeir hafa lagt blessun sinni yfir það að þú væri til dæmis að hafa samband við Stefán að hlutast til þessa rannsókn. Ég var aldrei að hlutast til rannsóknina. En þú ert að biðja hann að flýta yfirheyrslu yfir þínum pólitíska aðstoðarmanni og þú ert yfirmaður. Við báðum það. Við óskuðum eftir því að menn fengja komast sem allra fyrst til yfirheyrsla. Það ræðst af því að það er ákveðin gögn í ráðuneytinu sem mikilvægt að við getum haldið trúnað Við vorum bara að hugsa það að vernda þessi gögn og halda vel utan þau. Ég þurfti líka að upplýsa ríkisstjórnina nákvæmum hættu það hvernig gögnin frá mér fóru. Aðalatriðið er það að það var aldrei reynt að hafa áhrif á þessa rannsókn með neinum hætti ef það hefur verið gert. Þá hefði lögreglustjóri sagt það og lögreglustjóri hefði aldrei sagt það. Þá hefði rannsakendur sagt það og þeir hafa aldrei sagt það. Og þá hefði ríkissaksóknari ekki kosið að ákæra í málinu sem hann hefur nú gert. Í því felst viðurkenning á því að rannsóknin sé fullnægjandi og svo getum við velt því upp. Voru lögfræðingar í ráðuneytinu, voru þeir, hafðu þá til ráðgjafar þegar þú í öllum þessum samskiptum við Stefán, hvað væri rétt og ráð? Við ræddum það í upphaf og margsins í ferlinu hvernig væri best að halda málun vegna þess að það bara staðreynd. Og þeir lögðu blessun sína við þetta verklag? Klárlega, það hinn sorglega staðreynd í þessu máli að stjórnkerfið, ef maður aðeins klára, stjórnkerfið okkar, stjórnsýslan, kannir hennu veit ekki alveg hvernig hann á að taka málinu. Þess að hún var málið fyrir mig óþægilegt og erfitt.
En það var líka óþægilegt og erfitt fyrir Stefán og við ræddum það. En við vorum sammála um það til þess að það þyrfti að gerast í hvers skipti sem þeir óskuðu til manns eftir ákveðinni heimild til að fara inn í gögn. Að þá þyrfti óskuðu eftir úrskurði frá héraðsdómi til þess. Heldur færi samþykki beint í gegnum ráðuneyti og þannig yrði rannsókn hraðað. Aðal málið það. Að rannsóknin fór fram með eðlilegum, fullkomlega eðlilegum hætti. Menn fengu öll gögn sem þeir báðum. Rannsóknin tók 8 mánuði og það var farið inn í alla þætti er tengja starfsemi ráðuneytisins. Ég hef aldrei legið á því helgi að Stefán rætti máli. Já, en hvað með lýsingar á því sem að því að nú gerir umboðsmaður svolítið úr því í dag að honum finnist að þér virðist ekki stemma alveg lýsingar tilefni fundana sem þú boðar Stefán á. Síðan kemur í ljós að Stefán segist í raun hafa verið boðaður á fundi þín á laugardegi sem að lítur nú að vera svolítið óvenjulegt og hann lýsir því raun þannig að þar hafa verið alltaf því verið að biðja hann Já, biðjast afsökunar á því að hafa, hvernig þú hefur komið fram í málinu gagnvart þessu máli? Það nú ert þú að leggja út af orðum Stefánsins með þeim hætti sem þú gist að leggja. En ráðuneytis, eitt sem hann segir, lögreglustjóri, hann lýsti því yfir í þessu, þarna, að þú hafir með framgönguðinni sett lögreglu í óþægilega stöðu með athugasendum Og þess vegna hafa hann haft samband við ríkisaksóknara. Já, vegna þess að honum fannst, og það kom líka fram í mínu bréfi, honum fannst eins og mér, óþægilegt og erfitt að við þyrftum að fara yfir þetta og hann vildi velta því upp og við veltum því bæði upp En ef þeir fannst þetta óþægilegt þannig, af hverju varstu þá að því? Vegna þess, ekki einhvern annan þessi vegna þess að ég verð að vera starfandi ráðherra ég starfandi ráðherra ég þurfti og flest af þessum samskiptum sem ég og Stefán eigum á þessu tímabili snúast allt aðra hluti snúast starf lögreglunnar í Reykjavík snúast ákveðna hluti sem komu upp snúast vilja hans til að fara til annarra starfa snúast það hvernig honum líður í starfi en þetta er ítrekað rætt hins vegar á þessum tíma og það voru auðvitað ekki allir í ráðuneytinu á þessum tíma til rannsóknar þá voru þínir nánustu pólitísku aðstoðar það voru allir kærðir þeir voru með réttastöðu grunar á ákveðum tíma það voru allir til rannsóknar og málið að við þurfum bara að velta það fyrir okkur ég reiðubúnast af öllum til þess að ræða það algjörlega vegna þess að ég tel við þurfum að velta það fyrir okkur Hvernig vinnum við með þetta? Þegar svona kemur upp, hvernig ætlum við að taka á því? Ætlum við að segja að ráðherra eigi ekki samskipti við, í þessu tilviki, var það metið þannig, að ráðherra gæti ekki átt samskipti við ríkissaksóknara og gæti ekki átt samskipti við þá sem var að rannsaka málið. Jón Hábi Snorrason sem fór fyrir málinu. Það var niðurstaða. En hvað ertu að gera annað en að hafa áhrif á málið þó þú farir í gegnum yfirmann Jóns, í þessu tilfelli Stefán, þegar þú ert að ítrekað að spyrja hann út í atriði málsins, kvarta yfir því hvernig framgangur þess er og svo að hringja og biðja að aðstoðamaður þinn verði yfirheyrður á öðrum tíma en að láta vera yfirheyrður. Það ekkert í þessu helgi sem einhvern veginn að hlutast til rannsókn. Einungis þú veist, við ræðum tímalengdina. Hann útskýrir fyrir mér eðlilega að máli taki langan tíma. Hann segir við mig vegna þess að þetta rannsókn á ráðuneyti. Þá verður hún sérstaklega harðræg, þér verður ekki meðalhóf og við þurfum að ganga alla leið. Allt í lagi. Vegna þess að þetta viðfangsefni, þá ætlum við að verða teknir hér eða menn verða færðir fyrir dómara, þar að segja blaðamenn. Það mun taka langan tíma. Í upphafi töldu menn ekki að það tæki svona langan tíma. Þannig að hann var að útskýra og upplýsa mig það. Hann var líka að útskýra þegar menn eru að segja fyrirkomulega rannsóknarnar. Já, hann útskýrði fyrir mér að ég þyrfti ekki sem ráðherra. Og ráðuneytið þyrfti ekki að áhyggjur á því að upplýsingar persónuleg viðkvæm mál annarra færu til lögreglu, heldur væri rannsóknin einungis tengd þessu máli. Þetta snerist allt þetta og síðan vorum við á þeirri skoðun og ég ennþá þeirra skoðunar. Það ekkert breytir því og það ekkert óvælilegt við það. Að ráðuneyti óski eftir því að til dæmis starfsfólk á fákum er yfirheyrslu, þetta erfitt. En finnst þér sjálfsagt í sko svona eðlilegt í ljósi og í samræmi við eðlilegar hefðir í stjórnsýslu lýðræðisríkis að þú sem yfirmaður dóms og lögreglumála hafir verið í samskiptum við lögreglustjóran þessi atriði sem rakin eru í viðtalinu við hann í þessu bréfi umboðsmanns þetta til eftirbreytni? Þetta góð stjórnsýsla? Það er ekkert í þessu sem að, og ég ítreka það og Stefán hefur sagt það sjálfur og allir sem hafa komið að málinu hafa sagt það það var ekkert óeðlegt við að rannsóknin var ekkert óeðlegt með neinum hætti Nei Mér finnst að það sé fullkomlega eðlilegt og mér finnst að við eigum að ræða það. Hvaða verkferðar skulu verið í gangi þegar þetta var? Mér finnst að við eigum að velta það fyrir okkur og mér finnst að lærdómurinn að þessu máli sé sá klárlega. Og ég hugsa ef að við höfum vitað það sem við vissum, ég og Stefán þá, að það tæki svona langan tíma, að það yrði svona umfangsmikið, að það yrði pólitískt snúið, að það kæmi í svo allir þessir auka vinklar, þá hugsa ég að við höfum sest niður og sagt, heyrðu, nú skulum við fara fram á það með einhverjum hætti að það verði búnar til einhverja verklagsreglur í kringum þetta. Vegna þess að við höfum bæði verið mjög
opin með það. Og okkur fannst þetta erfitt, óþægilegt, en við vissum algjörlega að það væri ekkert óeðlegt við það. Við gættum okkar mjög mikið á því, Stefán er mjög vandaður og góður embættismaður. Og ég hef unnið með Stefáni lengi og við gættum okkar mjög á því, þess vegna annars hefðum við aldrei rætt um það. En í því ljósi sem þú ert að lýsa núna, voru þetta það hvernig þessum samskiptum ykkar var háttað og hvaðið rættu til dæmis og það sem verið að gera, við sluti athugasemdir núna, voru það ekki mistök? Nei, sko málið það voru ekki mistök að sinna starfinu mínu. Ég sinnti starfinu mínu eins og ég taldi mig best geta gert. Ég þarf að gæta almanna hagsmuna. Mín hugsun er einungis sú. Og ég var bara að gera það. Einungis að gera það og ég gekk í gegnum þetta, trúði mér á hverjum einasta degi eins vandað og ég mögulega gat. Ég gætti að öllum þáttum þess. Ég ræddi um þetta við starfsmenn ráðuneytisins. Ég gætti að því að tala aldrei opinberlega um það. Ég gætti mér mjög vel í því að hafa engin afskipt af því. En og ég tel mig ekki að hafa gert það. Er það rangt metið hjá Stefáni eins og hann lýsir að hann hafi á ákveðnum tímapunkti haldið að þú hafir upplifað þannig að þú hafi farið yfir strikið í þessum samskiptum? Nei, ég hins vegar alveg sammála Stefáni því og við ræddum það. Ég hef sagt frá því, ég sagði frá því í bréfi til umboðsmanns að við ræddum það. Já, en að þú hafi farið yfir strikið, upplifaðu það þannig? Nei, sko, og ég upplifaði heldur ekkert, hann ræddi ákveðna hluti við mig í tengslum við þessa rannsókn. Mjög marga hluti hans upplifun, hvernig honum fyndist þetta gagnvart ráðuneytinu, hvernig hann upplifði þetta sem einstaklingur, hvernig hann upplifði þetta sem lögreglustjóri. Mér fannst hann ekkert farið við strikið gagnvart. Býttu, eru svona samskipti alveg eðlilega? Því að gagnvart borgurum í landinu, að þú segist þeirra starfa fyrir almenning í landinu, það hafði ekkert allir aðganga því að vera með lögreglustjóraninn á kontor hjá sér yfir mann rannsókna í landinu að ræða við hann það hvernig honum líður. Við vorum ekki að ræða þessa hluti svona helgi. Ég bara einlega við því Já. Að ég held að þegar að svona gerist, máli var hins vegar að það var mjög fljótt í rannsókninni sem það kemur í ljós að aðkoma mín er engin að málinu. Ég er hins vegar yfirmaður þarna í ráðuneytinu og mér ber, menn með ekki gleyma því, ef að ég hefði ætlað, ef að við hefðum ætlað að gera það þannig, að ég hefði ekki getað samskipt við lögreglustjórn í Reykjavík, ímyndum okkur að það hefði verið niðurstaðan, þá hefði ég tímabundið þurft að fara úr ráðherrastólnum, vegna þess að mér ber bara að sinna ákveðnum hlutum. Þú verður ekki að treysta. En hefðu ekki að gera það? Að fara úr ráðherrastóli? En þá getur þú, og þú vilt ekki heldur bera þá ábyrgð sem bara almenning, sem einstaklingur í þessu landi, þá getur þú að vera kært menn út og inn úr ráðherrastóli. Ég held ekki en ertu þá ekki að gefa þér að þessi kæra hafi verið tilefnislaus? Nei. Miðað við það sem kemur frá núna, ég meina það... Ég hef aldrei gefið mér hún að vera tilefnislaus. Já, en þú ert að gefa þér að það sé bara einhvern veginn hægt að henda bara einn kæru að því er virðist út af engu. Það er fullur rök fyrir þessari kæru, hún er búin í ákæru. Ég er bara að segja að við erum komin í alþjóðlegt umhverfi sem er mjög þekkt allstaðar í nágrannalöndum okkar, sem er það að ráðherrar eru kærðir. Ráðuneyti eru kærð. Og þá eru til verklagsreglur það. Ég er að reyna að horfa á því sem lausnamiðað mál. Ég held að ég hafi gert, ég held að sé alveg hárrétt. Ég kom með engum hætti óeðlilega þessari rannsókn. En það verður enginn sagt það. Ekki nokkur einasti maður. Stefán hann er að lýsa því, hann segist það að fara til ríkissaksóknara. Hann segir að þetta hafi verið óþægilegt, þess vegna fór hann til ríkissaksóknara. Umboðsmaður Alþingis færir rök fyrir því, að því gefnu, hvernig svör þín verða, að þetta hafi þvert á móti verið óeðlilegt. Herðu, hann segir aldrei að þetta hefur óeðlilegt. Stefán hefur þvert á móti sagt að hann hafi ekki verið beittur neinum þrýstingi. Umboðsmaður Alþingis hefur ákveðna frumkvæðisskyldu og það er bara ekkert af því. Og hann ákveður að gera þetta með þessum hætti. Ég er ósátt við það. Ég tel það mjög ósanngjarnt hvernig hann gerir það. Og er hann að brjóta lög? Nei, ég ætla ekki að fella neina slíka dóma. Af hverju talar þú að hann sé að dylgja og... Vegna það sem ég finnst þetta að vera þannig. Ég er mestu pólitísku... Í hverju felast dylgjum? Mestu pólitísku erfileikar mínir í þessu máli hafa ekkert lotið að því hvort að ráðuneytið er til rannsóknar. Það getur gerst á hverjum degi. Ekki einu sinni lotið að því hvort að ég sjálf væri til rannsóknar. Þó ég hafa ekki verið það, þá getur slíkt gerst á hverjum degi. Mín mestu pólitísku erfileikar í þessu máli hafa tengst því að mér hefur ekki fundist ég geta sagt almenningi hvernig ég hef upplifað þetta. Ég kaus að fara þá leið í þessu máli og það held ég hafa verið eftir á að hyggja pólitísk mistök. Ég kaus að fara þá leið í þessu máli að vera ráðherrann sem gætir að því að verja sig ekki opinberlega, sem gætir að því að verja stofnarnar sem ég stend fyrir og svo framvegis og svo framvegis. Ég er bara ekki endilega viss að það hefur rétt leið og ég tel umboðsmaður Alþingis er nýtur einhverra friðhelgi. En ertu ekki líka ráðherra sem situr undir því að hafa sagt til dæmis Alþingi ósatt? Ég hef aldrei sagt Alþingi ósatt. Umboðsmanni, sagt ekki umboðsmanni alveg satt rétt fyrir samskiptum ykkar? Alþingi ósatt. Er það ekki líka þannig? Nei, ég hef aldrei sagt Alþingi ósatt. Í umræðunum Alþingi er ágætt þetta komið upp. Þegar við ræddum málið þar, vorum við að ræða það plagg sem að mörður nokkur Árnason veifaði úr ræðustóli sem er plagg sem að ráðuneyti getur ekki gengist við vegna þess að það er mjög alvarleg viðbót í gögnum sem felur það í sér að plaggið er allt öðruvísi. Sú niðurstaða er ekki niðurstaða ráðuneytisins
Og ég get aldrei gengist við því. En mánuði áður, þá var ekki verið að ræða þetta gagn sem Mörður var með, þá sagðiru engin ástæði til að ætla að nokkur formleg gögn hafi farið frá ráðuneytinu, þannig að ég get ekki útskýrt nákvæmlega hvernig þetta gerðist. Það er að segja ef það hefur gerst. Nákvæmlega vegna þess Helgi að þegar við förum, við óskum eftir því að það fari fram ákveðin rannsókn af hálfu rekstrarfélags stjórnarráðsins það hvort og þá hvernig og hvenar gagn hafi farið úr ráðuneytinu vegna þess að umræða hafði það skapast. Niðurstaðan úr þeirri rannsókn og það nákvæmlega sama niðurstaða úr lögreglurannsókninni, það finnst ekki að gagna við farið úr ráðuneytinu. Og ég get ekki heldur að, þó að menn vilji einhverja atburðarás eða einhverja lýsingu af minni hálfu, þá get ég ekki búið hana til. Ég hreinlega veit ekki, hef aldrei vitað hvernig gagnið fór úr ráðuneytinu. Og ég stend frammi fyrir því að Alþingi krefst svara sem ég get ekki veitt. En af hverju segir það að sé ekkert sambærilegt gagn til í ráðuneytinu? Þetta er gagnið? Nákvæmlega. Vegna það þessi partur að því hér sem að þú já, segir, sem að segir að gera það ekki sambærilegt? Í umræðu á þingi snýst þetta það og það lesin upp þessi text og það snýst það að þetta sé sem það mjög óvarleg yfirlýsing einstakling. Mm. Já, og ég að segja það, þá má vel vera að ég hefði hita leiksins átt að orða það skýrar. Við vorum að ræða þennan texta sem felur í sér meiðandi orð þennan einstakling. Það var ekki hita leiksins sem ég var lýst í tilkynningur frá innanríkisráðuneytinu að það var fyndust engin sambærileg gögn. Þetta nákvæmlega sama gagnið. Það þurfti gagnið sem þú fekkst í tölvupósti til þess að útbúa þennan texta. Það er vegna þess Helgi að öll gögnin sem við höfum fengið og við fengum sent gagn á sínum tíma frá blokkar út í bæ sem sendur okkur gagnið. Það gagn með viðbótar meiðandi upplýsingum sem við getum ekki gengist við og aftur segja við höfum ekki, ég get ekki búið til einhverja atburðarás í því. Heldurðu að það hafi verið hægt að útbúa þetta skjal með þessari viðbót hér án þess að hafa gagnið sem var útbúið fyrir ykkur Nei. Og sendi ykkur í tölvupósti? Ég held að einhver hafi með einhverjum hætti komið gagninu frá úr gagnagrunni ráðuneytisins. Af hverju sagðir ekki frá þessu strax? Vegna þess, af hverju vegna þess að við vissum það ekki. Við vitum það ekki fyrr en við fáum gagnið fýsist til okkar. Við höfum ekki hugmynd það. Það veruleikinn sem við stöndum framfyrir. Engar ályktanir af því að degi eftir að þið fáið sent gagn sem talað sem minnisblað, þá skuli birtast upplýsingar það gagn í fjölmiðlum. Sko, þær upplýsingar sem birtust í fjölmiðlum það gagn og þær upplýsingar sem í okkar gagni eru til mjög víða í stjórnkerfinu, út allt. Þetta eru svona copy-paste upplýsingar niðurstöður okkar, okkar stofnana. Þetta frá útlendingastofnun, þetta frá lögreglustjórum, þetta víða úr kerfinu. Voru það saman dregnar til einhverstaðar annars staðar en í tölvupósthólfinu? Nei, tölvupósthólfinu okkar, þar voru ekki tölvupósthólfinu okkar, þar voru á opnu drifi í ráðuneytinu og unnar í ráðuneytinu, teknar saman. Fyrir ykkur? Nei, ég óskaði aldrei nokkun tíman eftir þessu gagni, aldrei nokkun tíman. Hvers vegna það útbúið? Það vegna þess að embættismenn í ráðuneytinu og það gerist, taka ákvörnum að draga eitthvað saman, þessi einstaklingur á sínum tíma eftirlýstur, þannig að það kemur upp ákveðin umræða, þá draga þau þetta saman, ég bað aldrei þetta tekið saman vegna mótmæla sem voru fyrir hugu við ráðuneyti? Þetta tekið saman vegna þess að embættismaður metur á þannig að þessi ástæða til að gera það. Ég bið ekki það. Þessi einstaklingsmál kom ekki inn á borð ráðherra. Ég hef ekki hugmynd þennan mann. Fyrir en þetta birtist í fjölmið. Fenguð þið þetta ekki sent í tölvupósti til ykkar? Var ykkur ekki afhent þetta? Nokkrir embættismenn ásamt yfirstjórn ráðuneytisins fenguð þetta gagn afhent. Þetta sama gagn og það eitthvað sem við þurfum líka að ræða út af því við erum að draga lærdóm að þessu máli. Þetta gagn var hins vegar tíma á opnu drifi ráðuneytisins sem allir hafa aðgang að. Það bara svona vinnusvæði í ráðuneytinu. En hvernig útskýrðu þá fyrir mér eitt? Því að það hefur þetta og eru þetta partur væntanlega af því að aðstoðamaður þinn núna leiðinni fyrir dóm. Eru þessar tímasetningar á símtölum hans við fjölmiðla stuttu áður en að þeir taka þessar upplýsingar byggðar á þessu skjali til birtingar? Hvenær vissið þú af því að hann og þótti þeir ekkert grunsanlegt við það að hann hefði átt í samskiptum við þessa fjölmiðla í sömu tilfellum nokkur mínútum og jafnvel stuttu áður en að þetta var útbúið til birtingar? Ég vissi ekkert nákvæmlega þar tímasetningar. Aðstoðamenn mínur og það kannski stærsti hlutin af starfi aðstoðamanns. Það að vera í samskipti við fjölmiðla. Það viðstöðulaust allan daginn. Samskipti við allskyns fjölmiðla, það þekkið þið. Við erum með 57 málaflokka undir og það endalaus upplýsing að gefa um einstök mál. Ég ekki inn í því. En þegar þú sérð þetta í samhengi, þótt þetta ekki grunsamlegt sjálfri? Ég spurði bæði starfsfólk ráðuneytisins og sérstaklega aðstoðamenn mína hvort að þeir hefðu sent þetta gagn frá sér. Marg ítrekað. Eðlilega gerði ég það.
Og marg ítrekað En um samskipti þeirra við þessa fjölmiðla? Marg ítrekað, hvort að þau samskipti hefðu falið í sér það að menn hefðu látið frá sér trúnaðarupplýsingar. En hvenær þau áttu sér stað? Margsinnis. Hvenær þau áttu sér stað? Já. Það kemur auðvitað upp svo umræða eftir að máli kemur fram. Og þá mér eðlilega, við ræðum, starfsfólk ráðuneytisins ræðir þetta, við förum auðvitað yfir þetta. Og það ger ég líka með aðstoðarmönnum mínum, það eru auðvitað þannig. Og það á enginn að velkjast í vafa það. Að fari út upplýsingar úr ráðuneyti, hvernig sem það gerist, þá á það ekki gerast. Og ég ætla ekki að afsaka það eða verja það með neinum hætti. Mér þykir það gríðarlega miður að það hafi gerst. Mér finnst það gríðarlega miður. Og þess vegna fagnaði ég á sínum tíma að menn myndur rannsaka það og skoða það og fá úr því skorið. Þannig að Guð forði mig frá því, ég hefði sannlega viljað að það hefði aldrei gerst. En ég get ekki Helgi, hvorki fyrir þér, þinginu eða almenningi, útskýrt eitthvað sem ég þekki ekki. Útskýrt eitthvað sem ég veit ekki hvernig átti sér stað. Aðeins varandi samskipti þín við ríkisstjórnina, samflokksmennina og annað í kjölfarið af þessari umræðu og þessum spurningum umboðsmanns. Það sem að koma fram lýsingar á samskiptum ykkar Stefáns í þessari spurningum umboðsmanns í dag. Mm-hmm. Gerðurðu þingflokknum grein fyrir þessum atriðum og fórsetis og fjármálaráðherra? Ég hef rætt þetta mjög reglulega. Vissu þeir til dæmis að þessu með að þú hefðir talaði að það þyrfti að rannsókn lögreglu og ríkissaksóknaramálinu að þú hefðir beðið að það er gíslir yfirheyrður fyrir. Nú ert þú aftur Helgi að snúa þess á kvolf. Í því fólst engin afskipti af minni hálfu. Ég hef upplýsti ríkisstjórnina mjög vel það og það er vegna þess að það er þjóðar öryggismál. Ég er með ákveðnar þjóðar öryggis upplýsingar og ákveðnar trúnaðar upplýsingar sem ég varð að geta sannfært ríkisstjórnina Ég ræddi það við Stefán. Hann útskýrði nákvæmlega fyrir mér, eins og ég er búin að segja margoft. En útskýrðu þetta fyrir Bjarna, Sigmundi og þingflokknum þegar þú áttir með þeim fundi síðustu viku að þú hefðir í svona miklum dítelum eins og þessi list af hálfu Stefáns þessum hvað var rætt og... Það búið að liggja lengi fyrir ég er búin að svara umboðsmann í tvígang það að ég hef átt samskipti við Stefán. Já, en með hvað hættu þeim list eins og... Við skulum aðeins taka kjarnan í þessu. Stefán búinn að segja það, ég búinn að segja það margoft að við töldum okkur ekki eiga óeðlileg samskipti. Stefán segir sjálfur, hann hafi velt í fyrir sig hvort hann ætti að fara frá málinu og hafi komist að því niðurstaðan af ekki átt að gera það. Hann mörgum sinnum búinn að segja að ég hafi ekki beitt hann neinum þrýstingi, rannsóknin hafi gengið eðlilega fyrir sig. Aftur og aftur erum við bæði búinn að segja það og ég líka búinn að segja það. Ég get ekki farið að útskýra það fyrir þingflokki að ég hef átt einhver óeðlileg afskipti. Nei, en útskýrðu fyrir þeim þessi, í hverju þessi samskipti hefur farist? Ég hef mörgum sinnum sagt, ég er búin að segja það opinberlega. Bjarni og Sigmundur Davíð til dæmis af því að þú hefur farið fram á það, það er flýtt yfir hins með aðstoðarmanni. Ég fór ekki fram á neitt annað heldur en það og óskaði eftir því fyrir hönd ráðuneytisins að yfirheyrslur yfir fólki sem var búið að bíða í margar vikur eftir að fara í yfirheyrsluna, að það kæmist í yfirheyrslu. Það er ekkert í því annað en bara það að reyna að hraða rannsókninni. Mm. Ef ég væri að íhlutast það með einhverjum hætti, þá lítur það að efni málsins aðstæðum eða umfangi. Mm. Ég skipti mér aldrei af því og Stefán segir það aldrei. Stefán hefur ítrekað sagt, marg ítrekað, að ég hef ekki beitt að neinum þrýstingi málinu, ég hef ekki reynt að hafa áhrif á það, við höfum rætt málið og málið hafi verið erfitt. Það er staðan. Þannig er það. Ég held eins og það er það sem er svo erfitt í svona málum og snúið. Og það er umhugsunarefni finnst mér fyrir mig og fyrir okkur öll, að ég er þeirra skoðunar og þess vegna finnst mér og ég undrast það hvernig umboðsmaður nálgast verkefnið. Ég undrast það vegna þess að ég hefði talið að það væri hans hlutverk að leiðbeina okkur. Að segja til dæmis, hér eru bara ekki til en almennilega verklagsreglur. Við þurfum bara einhvern veginn að móta þær. Það eru til siðareglur. Þær taka til dæmis mjög strangt á því hvernig samskipti þín eiga að vera við embættismenn. Og það er ekkert í þessu sem fór með neinum hætti, var í neinum hætti óeðlilegt í þeirri skilgreiningu. Ég segi það aftur og ég ítreka, ég er búin að segja það oft, ég veit ekki hversu oft ég á að segja það og hversu oft Stefán á að segja það og hversu oft menn þurfa að nefna það, ríkissaksóknari, ef að ríkissaksóknari sem við verðum að treysta í þessu máli. Ef að hann hefði að hún tali máli með einhverjum hætti, að rannsóknin hefði ekki verið fullnægjandi, menn hefði ekki fengið gögnin sem þeir báðu með einhverju hefði reynt að hafa afskipti af því, þá hefði ríkissaksóknari geta vísa málinu aftur til lögreglu. Einspurning í lokin, því þú talar það og gefur það í skyn að þú setja einhverju leita íhuga stöðu þína ekki endilega í ráðuneytinu heldur í stjórnmálum. Hefur staðin sem stjórnmálamanns ekki veikst á síðustu dögum og
já, með þessu útspili og þessum upplýsingum sem koma fram frá umboðsmanni líka? Mm. Ég held að í öllu þessu ferli hafi staða mín í stjórnmálum orðið erfiðari. Ekki bara vegna þess að það er eitthvað, þú veist, bara pólitískt erfitt við þetta allt saman. Heldur þetta persónulega erfitt og búið að vera rosalega persónulega erfitt í allan þennan tíma. Í þessu 8 mánuði hefur það verið það. Vegna þess að mig hefur langað til þess að upplýsa það, mig hefur langað til þess að loka málinu, mig hefur langað til þess að klára það. Ég hef reynt af öllum heilindum að sinna því vel og vanda mig, en aftur og aftur hafa komið einhverja svona óvæntar aðkomur að því og ég vil segja dylgjur, ég vil næstu því segja aðför, vegna þess að það er líka þannig. En er þetta það ekki, þetta er það samfelld aðför, sko, fleiri stofnana, fjölmiðla í landinu? Nei, það á bara að leifa því að vera þannig, Helgi, að þegar að mál kom upp af þessu tagi, eins og þarna gerist, þá eigum við, alveg eins og ég og mér bar, að tryggja það að máli fengi sinn framgang, hjá lögreglu, hjá ríkissaksóknara og fái það núna fyrir dómstólum, þá þurfum við aðrir að gera það líka. Og mér finnst til dæmis innkoma umboðsmanns í dag, ekki bara þess merkja menn ætla að gera það. Mér finnst menn farnir að fella dóma, mjög stóra dóma, hluti sem að þarna ég er ekki viss að menn séu almennilega búin að klára. Þannig að mér finnst, og þú segir, er það pólitískt erfitt, algjörlega. Hefur gert pólitísk mistök, algjörlega, í þessu máli. Sástu atburður á svona fyrir, engan megin. Vissurðu hvernig máli lá, engan megin. Hefur gert öðruvísi að þú vissir það í dag, klárlega. Telur að það þurfa að draga eitthvað lærdóm að þessu fyrir stjórnkerfið, fyrir stjórnmálin, fyrir almenning, klárlega. En ertu ekki að lýsa þetta stjórnmálamanni sem að er ekki, hvað ég segja, stendur ekki, veldur ekki starfinu sínu? Ég er ekki að lýsa slíkum stjórnmálamanni. Ég hef vandað mig eins mikið og ég hef getað í þessu máli. Ég hef stigið hvert skref og þau hafa oft verið flókin, þau hafa oft verið snúin og þau hafa oft verið erfið. Og þarna, og menn hafa, og mér finnst fjölmiðlamenn gera það líka. Mér finnst menn bara nálgast þetta með fyrirfram gefinni niðurstöðu og mér finnst menn ekki alltaf að leifa málun að klárast og það hefur verið hinn erfiða, pólitíska og persónulega barátt í þessu máli vegna þess að ég var ekki kosin, Helgi, til þess að verja eitthvað kerfi. Ég var ekki kosin til þess að verja eitthvað sem ég trúi ekki á. Ég var kosin til þess að verja almenning og þess vegna ætla ég, og eftir að þetta liggur eins og liggur, að fá að tala um málið eins og að blasa við mér. Takk fyrir viðtalið, Hanna Birna Kristjánsdóttir.